Elagu Eesti Vabariik! Tervist, mõtteroimarid, ketserid ja progressiivse inimkonna vaenlased! Ma olen samasugune ketser. Ma tulen metsast ja ma olen üleni mudane. Aga ma tahan lükata ümber ühe eksiarvamuse, mida on täna siin läbinisti õigel meeleavaldusel levitatud. Ärge alahinnake koopaid. Ma tulen metsast, ma olen üleni mudane, ma olen päev otsa soos ja rabas vettinud. Oleks mul olnud koobas. Oleksin õnnelik selle peale. Et ärge alahinnake inimkonna suuri leiutisi, koobas on üks nendest. Ilma koopata ei oleks me jõudnud püssi rohuni ja me ei saaks kaotada sõdasid. Aga meil on probleem. Meid rõhuvad globalistid, satanistid, pedofiilid, sotsialistid ja muu selline feministlik, kuidas pehmelt öelda, jõledus. Ja mida me peame nendega tegema? Valimised on üks asi, valimised me võidame. Me võidame valimised! Me võidame! Võidame! Selles ei ole mingit kahtlust. Aga kõiki asju ei lahenda valimistega. Keegi ei ole valinud nokulaulu tädi lasteaeda. Keegi ei ole valinud kommunisti päevalehte, ülikooli, ma ei tea kuhu. Neid on kõik kohad täis. Mida me nendega teeme? Mida nendega teha? Kas te mäletate Meistrist ja Margaritas seda kohta, kus oli saatana moeetendus või riietetendus? Ja seal oli üks juhmakas kommunistist õhtujuht, kes segas kogu aeg vahele, kui saatana teenrid tegid oma müügitööd. Siis küsis Peemot, mida me temaga teeme? Mida me temaga teeme? Kiskuge tal pea otsast, kõlas hääl rahva hulgas. Ma arvan, et neid räpaseid isikuid käega puudutada käib minule küll üle jõu. Metsas on asi selge, kui põtru on liiga palju, lastakse need sarvilised maha. Kui sigu on liiga palju, lastakse need sead maha. Kui unt on liiga palju, lastakse nad maha. Meil on liiga palju sotse, aga me ei saa neid maha lasta. Me oleme ajaloos neid maha lasknud Eesti Vabariigi ajal. See ei andnud väga head tulemust. Võib-olla lasti vähe. Ma ei tea. Aga mida me teeme nende elukatega? Mul on üks plaan, lihtsalt. Valige mind ja ma teostan selle plaani. Need nokulaulud ei lõppe. Need muinasjutud, õuduslood, kogu see luul, mida meil aitakse pähe, see ei lõppe. Ikka leidub lihtsameelseid, ikka meeldub reetureid, kes väikese rahaest seda jama ajavad. Anname neile võimaluse, las nad teostavad oma rohepöörde, las nad teostavad oma lastekohitsemisprojekti, las nad söövad sitikaid, elagu põõsa taga või põõsa all, kadak põõsa juure all, mul on üks kõik, aga tehku seda oma ette, anname neile ühe saare, no kas või naissaar, hea soo neutraalne saar, no las võtavad selle saare, aga jätku meid rahule, elagu seal naissaarel, kadak põõsa juure all, kaks inimpõlve, 50 aastat, näidaku, et saab roheelektriga, näidaku, et saab ilma munadeta elada, näidaku, et näljas ja sitikaid õgides on hea. Ärme oleme kadedad, las nad lähevad sinna, saarele, kommunistid saarele, istusid Eesti ajal saartel ja las istuvad seal edasi. Meil on 1000 saart, võtku või 10, ei ole kahju. Aga lõpetagu see ila ära. No tõesti ei jõua kuulata. See on absurd. Aitäh!